Дорооболорун. Иллэрээ күн Чураанчык сурунаал миэхэ ватсапка суруйан олус диэн үөттэ, соһутта. Оҕо сылдьан суруйбут кэпсээммин хаттаан таһаарабыт диэн көҥүл ылла, мин үөрдүм. Бу кэпсээн туһунан олох да умнан кээспиппин, ааҕан бараммын хайда эрэ долгуйдум. Уонна оказывается, будущейбын суруйбут эбиппин. Хайдах олоруохпун баҕарарбын, хас оҕолонуохпун баҕарарбын. Билигин мин ыал ийэтэ, кэргэнэ буолабын. 32 саастаахпын, икки оҕолоохпун. Эвелина уонна Байархан диэн кэпсээҥҥи курдук Таня уонна Кэскил диэн сахалыы, биирэ нууччалыы, биирэ сахалыы ааттаах эбит. Уонна оҕолорум сайын аайы эбээлэригэр тахсаллар, хатыҥҥа уу куталлар, хатын тула олороллор. Ийэм дьиэтэ төгүрүччү барыта хатын, ону барытын эрдэттэн мечтайдыы билэ сылдьыыппын. Киһи тэбэтигэр кыра эрдэҕиттэн программа диэн баар эбит, ону мин бигэ диэн билэбин. Билиҥҥи кэмҥэ психологияны күүстээхтик уһуйаммын үөрэтэбин. Уонна этиэхпин баҕарабын, маннык үтүө санаалаах кэпсээннэр биһигитини үчүгэй олоххо тардаллар.